Итюкүнүнүн күндү тетим сакаражытын истингере кистечилере сака телевидениетин көрөтчүлөрү тетим чаха чепдик бери үлетин сагалыр эгиннин бирге боло келлибит минута Чиндира Сафронова, онна режиссердар Ольга Степанова, Николай Дмитриев. Күндүстечилер бит бүгүн андыйду үрдүнөн остеопороз ырытын утары оксуу күнү болар. Комойок ихин бу билеңи кемге остеопороз ток ырытай бу тугуй бутугунан сорокчуноттон билбеттер. Онотон бу бүгүнгү күнгө бир час устатын токары кепсетиякпит, ипсетиякпит бүгүн биякка ыалжытты келле. Экис нөмөрде республикадагы балыга сухал медицинский көмөкинин травматология ортопедическое отделение хебедисее. Российской Федерации Ютюлях Браха, медицина наукатын кандидата Анатолий Николаевич Комиссаров. Ютюкүнүнэ. Ютюкүнүнэ. Анатолий Николаевич, аспуккеме келен илжиттабытын, эн бу келен барбытын кэниттен олус элбэх кихи мақталын тердебіте, эйгін көрен астымыттарын туғынан билдер биттере, аноттон бүгін эмие эн илжитты кэлдин, бу биреме болан кэлбеккер мақтанабын. Чаунуттан бу бүгүн андойду үрдүнөн остеопороз ырытын утары оксугар күнден биллер. Онуттан бияка бу сака хиригер бу курдук ырылакчон элбектер. Онна бу ыры бэте даганы самай кухаган ырылардан төрдүс местага турар эбит. Сеп, онуттан бу ырыны билген сорокчон эми өйдөбөттөр атын ырыгы бу куяллар же остеопороздон тох ырытай. Кайдак кимен кирери, амбастан кассастан келери, бутугунан үлхен кепсе. Остеопороз дин ди ыры боллар депте. Ыры, но ол гана мен ди остеопороз ыры бетин билиннер бет. Безмолвная эпидемия ген атылдыр 20 века дептер билин да анын продолжайты кутпулда деп. Кайдак таны кени бу кехинди Ойжарки хинде көрөнгөнөн бу остеопорозунан ыйжайчер диен этеркеген ок. Кини кахан ул кихи кааманен бетин бу кааманен үйөттөн да болбак кайдар октон түйөн баран илитина таан тоттана очоно уже бу кихи ара остеопороз бу булактын синиматтан көрөндөр баһараллар. Билгин булланы те остеопорозу основно инструментальный дедакка денситометрия деген метод бар. Ол методунан көрөндөр остеопороз только подтверждает лар. То остеопороз ден вообще, если это уңох кебеляхина болар булдаде. Уңох кихи уңоа кебелиш. Кебелян мара мула о содулуттан кихи колобора уңохтара тостан кирен маралар. Кратык таан оғыннағана тостан лады? Кратык таан оғыннағана. Туақтан обычно история агин хурьяллар бы тохка тяжки кирем ан охтан тисбе полдана падение с высоты собственного роста ян юхеттерин охтуакка ин бетин охтуу полдан тосту полдан олата тосту остеопороздан себе стяхтиен болар пока ол тосту бола лигине остеопороз диагна кыян турар кыахох Олтуунара интенситометрия оңорон арай эддеттен каяк коюп олийин деп остеопорозго утары бу тух билен терээхиннер быытынан уруккуттан уже хаяннар денситометрия деген методу келлеринер манда билген клиника мед институты деген бар ди бири университете онно денситометр аппаратыл быттыра ыраатта айтыбонтан такал болла онно Састахтынлар обычно 15 састырыттан жақталар, онына 6-10 састырыттан эрджонлар барандар, онына денситометрия баран плотностырын, уңықтырын плотнаған күріқтырын нады. Ол онын әребілдерге? Онын әребілдер атак, ол туқта дейін маңды қолуыра. Еғе жер кейінтін, ең тұтта жер тымны бөкі насмұрта, ең көстер болды. Остеопороз көстіпеді. Онтан бу жақтарға онына эркехеге атындык эме кирер деген ду кайдакту кайдагара биле агылрумун ондук деген өйдөтүм дебин. Туак дегенден остеопороз булганы жақтарларга вообще эти литературанын этеринен он жылдан эрте келер. Остеопороз уңуктары кебилеахина он жылдан эрте келер. Тоди такка кинлер буллана доктора гормональный фон наратын булла гормональный фон.
Эрджоннор кеннер улланы тестостерон гормон ол ары күстях болан улен уақтыра эрджон кене кытанах болотны болар улен наха түргеннік кене кебелі әбет. Жақтар кене түргеннік кебелі үштін. Бион састырыттан уже доктора плотно у мохтарн плотно асылга икке инин бирген көрөм барар эсте чөйдүк профилактика он бадак. Жара профилактика дейтинде итат кайдагы? Дох профилактика та надан эмне? Вообще дох дейтинде тетелсе бару профилактика деген этиякка иннине докторга оолордон хаалы кана да. Крадаттан. Крадаттан. Оолору остеопор тухтен кыра дактериттен олар нул хастын халам булды кыра дакыл ор даттен хүлбе үс састрыгырдылы уңохтара хайдыктак эте айылга айылга оңру тулла деп тухтен этелдер аны нүчөлү пиковая костная масса ден выработка пиковой костной массы хамай элбахча уңохтара хамай кытатан деп уже хүлбе үс сагыр уже ситан хотон эркихи жактар уже уңуга плотный болар. Оны окаллы де ол тухта кахан кине ол тугун уңуга кахан кытаатырдылы кыран дактерине ороголор кендере ыры хакоголорунин баарлар булла өйдер оголор олор кендере кайтара остеопороз була калалар улен пиковая костная масса дейни кыен ылыматтар. Ол үлбе үсті сақтырға дейдіқтірінен бір доқтыра, ұңғақтыра ары жарасыңын болыр. Оғылыру дегенен күрі дәқтіріттен тұры құттанда ғаны біліңгені тұлы қайылды профилактика орын дейді витамин D3 үрі бір жейлінген дейін үрі бір яқа оғырттақ бұнда әлбақты ерделдір еті біліңгені дәдіққа төп. Жағыны еті білген дағын оның көмей білген әлбәқедерге оғылыр көті дейіске сатты күрі дәқтірет еті молочный кухнялар егендер дендер ұрпалар деп білген атын әмтерінер еген әмтелдер ұлықтақ оғылыр көті саттын әңен ағылан там туақтарынан еті ағылықтар кәрігендер әрімме көрілдер еті молочный кистілі продуктылары өйті оғырғы сүйрігіне кальций әлбәғағын етелдер. Оның оғылыры күрір дәқтіреттен дәлбі қамсатан, сүйірден көтіден істәқтіріне өтшуына ұңықтыра қытатыр. Есілі оларын қалбыт оға ұлаққан активіна оға болданы, олар қашайы ұңықтыра кеншер ас бұл отына наға ұлаққан оға болан өлейін күндер кәннекетін үже остеопорозға түргеннік айылдар. Сөбірінәлдәрі бітті. Онтан еті остеопороз көп, қанды кәрі үрі кәндеттен еті үрі көбен тақсарды. Әбетер бәді ғылдженерен өтчоған етіндік бетемімі тибеп болағына, қамсыны бұт ағаяқ болағына бар боларды. Әбетер қанды кәрі үрі, қанды кәрі үрінді көбетер дейтшер бітті жи. Аха, еті үрі көбетер дейтіндік көбетер дейтті. Остеопороз көбетер дейтті болаққа доктор гормональный ырылар балар ди гормональный гормонын жондор ер жондор ревматоидный артрит так онкологиялар ген жондор химия терапиянын бара ачыр жондор олар буларны фактор риска ген кирилдер остеопороз үчүн потому что кендер ул ер эмтере уңуктарын состояниесин билтедер плотно акычыр доктора вообще туна нормана така тух барата тон плюс минус тең булуктах улади эмеке хе организмы гар унук оглах уңоктар гер эмнүн колобра уңок постоянно кайр улар я турур сага уңок үйүнө турур эрге уңок бара турур резорпция и костя образование ген ничилет така ол ону ол эмтер киреннер резорпция гени туун уңогун туун түргететелер бу уңок таксарын кебирке билирин түргететелер онна туун кайылдар де костя образование ген уңого уңок хага уңок үйүнөрүн уну бытардалар ол ен уну каяндар профилактика тыгар даганы он эмтеэнигер даганы
антирезерптивные препараты, гендер баллы, резорбсины, утары, он на косте образования, утары, хайр стимулятор, дрингендер, ананаллар. Вот. То в основном, амай туга, минханах пар, ирдеттен, крэрдэхтэрэттен, доллару, хамсатыга дейтін бэттэдэ, хамсатан, дэльбэ, гаян, ирдеттен, о, шырёхтэк, чёхтэк, чёна, бэтчинглара, хайданнар, бэтчинглар буллана, қаны сүйрюзе шуай болар болады. Бұттыңдарынан. Ол бұттыңдарын болданы аны бары инерінен терес ұңғаққа ұсталар бары. Десіп әскаларынан терес. Инерінен ол оның туға қаны сүйрюзегіне бұттыңдарынан ұңғаққа керен ол туын обмен бешес денқылығыры кальций еген туғар ұңғаққа олар ұрғар еген онына Түргеннік туға қайырды, оңға бастановление барарыпты. Бұлырғы тоқтар, отоқтар, үтікенге аген дағырынан еңкірді қолын, түменің бе оға ден істерді, әхем бе әтем бе отоқты де. Неғанан бұлдан, оңғақтар тостуы түген жөні, бұл малтақта ағдынар тостуы түсінен дұрбудан ұқсан берілдір. Өтшіғана ол кене түргеннік үйіне, түргеннік оғар ден. Ол жүгірді кейін бір түнің тұққа кейі ұңғағар. Қалсы кейірен ол тұқтарыңыздар түргеннік бастановлене барар көріңген сөпті бәлдір болды. Жақырдық интерхене бітті. Өтчіғына бұл білген беге бері бітін сақы әрі біттіңі көрілірір. Оныттан саңа бұл ұғылымыз жон иелерген бар болықта қыржықтағаны бұл әге ұғылырғыт, әге бұл племяниктаргыт, сен біраттаргыт, балтыларғыт, маңнық ғылжыбаттарын тұғыттан, әрдеттен бәй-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 
эти утастарыми еще диксях тахтар дем болла ек ислам алочный дары отчона кени эти сине топсар сайдар умуага кытатар ге онто эти кофе дени остеопороз эстеога дени телдары бетче тоганик дени телдары кофены ие уақтаға бет онтон вообще дуақ денлер этелдары эти кофе конечно кофе истахтарына отчона онна кофе нагытта тенге эти арыгы Арганыгытта тенге табақтағын еті барыта еті үз жалдықтар дия қаду етілдер ұңығы кебірет әділдер. Гормоннар гір бұ жайалдар әпті. Өлінде қолғыры жақталларға жақталлар остеопоростыра түрген негім дұлай деп. Түрген келер, уан хылынан ерді келер, ерді кейте ағар қолғыры. Бейон сағаттан остеопорост болар, еркейген 6-10 сүреднем дұлай деп. Онны оланы тиесе табақтадыр, онны қайыр табақтадыр, арғай әр, кофенді хөбілі үйренің болдақтарына отчуына дестивительні түргендік остеопоростын олдар. Жа, етеме, бұл меттон қаз бейді істәйтші бетігер оттон сөптөқ әті бұл дегенде бұл көржігіте арығы, табақ, кофе, ұңық бұтын кебіретелдерден болды де. Сөп жа, онынды кебет. Онтан те дүбітемен тұғына марын әппетін де. Дүбітемен оттон білген нәр бақ дүбітемен бар де. Кеге біле аптекаға тейдіана бұл күллар, біле жон түріпіт-түріпіт тоға атын-атын сүбеті. Бұл бітемені үшіге үйе, бұл фирмегені үшіге үйе үйгенделдерде, оны тіп білген өті үгіз түріп бүт, қандығы әрдерін білбәкке әлжір болықтағын бір. Әм тұқты ханығын онна? Тұнды витамин дегенен тұқтен әпті. Айлғаттан бәйті кейгіқтақ бұлда кейгі. Дұ витамині ұқ қалсайын бұлланы ұңғақар тейбет. Сөп, дүбітеміні қоқ, кәлсей қолға тейбеті. Олығын бұл дүбітеміні кейі қолығыра сайын күнге жағдықтағы жоғына күнінен бүкін жайытынан, терейтінен жерес
витамин D3 организм бар булар. Инсоляция этого солнечных лучей ден аттылдыр дине. Вот. Олеген буллан эти хайын устата, если постоять дух деке соуру деке күннере ухын буллақтыр екеннер кеннер. Хайын бияқаманды кыхын кулуыры көмет үйтен қалар. Күні салаяқты көстер, иду аллыр анан қанынры айджар, иненгінан бұл қотулыр ачуыннор кеннері астеу боростыра, если статистиканы алан көрдіққа бұл эпидемиология әлбәқ астеу борос. Әлбәқті кәйтелар астеу боруынан ұлықтар кәбейгер, қоту дөйті олар ачуыннора. Витамин D3 хитарек елбәт күгін. Атақ болдана туынан... Астарга баллары тухолубра балыкка витамин D3, рыбий жир ден эппетте окудук. Балыгы яқынада витамин D3 ти рахана эти тухтарга, салаттарга энергетилерге ме балларды окко маска. Айлға барытын оңырар урукуттан отты былыр-былыр гиттен ти таблеткада хитере оңғылдалик кеміттен джонаттан оларан келбеттері дей. Долгожители бүйлінген балла аянда. Барытын чөндік сөптяқ ағы көрен ағаң сиян белуғы тауыл қайсайдарын енді балығы әді баратын ұтымағы дейбі кілі сиянлар кәлінлер. Оттан балығы қайда қыз сияқты ақтар. Білі ол ғарыламыт балық бұты ремет дебеті мені қағанан сұтар дұ, әбітер ұғы дұ барғы дұ ән тұқ тіғандығын бәйін біраз кейі бұғытна. Оттан тұқ бұлда де. Ошы рыбы жерден тұқ Бұғары түттен ұлақанық конкретті бұдеммен әтәркі ағымық қына маран. Балық, ең бір үттен сейір болақына витамин D3 бәйетінен бар. Кейі организмыңыр кейді аны үже кальцийын үже ұлқарты ер бұл. Жәкірдік тағаны онды кебет. Сөйпатты бұл остеопороз тен үрі... Сенен бұл қолбыр ол әдір жонға бар болар дөбілі, ол ұлджар оғыларға бар дейдінде, оны көскүр дейдін, оттан бұл қамы ұлджар әдірчі, егін жонға мүскетчі бар болар дөбілі, әбетер ол бейхен алтыған саспытын кәті әбітті. Бар болар, әппетім күрдігіт оғыларға ғырыларын қолбыр әді ұрыт қырыдақтың архейтінген де бар болар дейді, Тебелеген онның архейтті ауылыр почти оқтыр деқіп, ұрытындық часты бұлы. Вот эти дух болдайме остеопорозыңын оқтыра кәбеләнер мағжайынығында қаян. Ол күрдік білген дағаны хем береді рас үйрілірге, системіне үйрілірге, оғылырге ме әлбәқ ұлданы, гармональны үйрілірге, оғылырге остеопорозден бар. Но берет яқы оғарылыр етінде, білінге оғылыр қамсаваттыр. Шүйдік. Қамсаваттыр, сүйтбеттір, көппеттір, ғаджеттірі тұтама қылғыр олар-олдар, ұсқоларға көрді, қоғырғы ұсқоларға спортзалары дағаны ұлық бұғыла құттық. Тәмін бәмші әнер біттінің олар бұттың көрініптіққа ұнық. Есілі ұлқанның сүйтбе көтіп бәдіңен болдақтарына олар ұнық қаянлар. Тұқтары Көрді қол үйтбей үйгер пикуай қосынай маңсы бар бұлықтақ. Зетаққа онына үйтбей үстерге дейдіқтарын кендер кендер қолығыры, жүз бұрыған бұлықтақ деді. Хетті он бұрыған болған қалын түпті, қалты он бұрыған. Он туған келін үже туықтыңыла түрден, отут бес түрден састын үже, аны ол пикуай қосынай маңсы түспетін келен барыр. Ол онына кендер кендер хейтері дейбек Құллаққа қайдақтағыны кені бәйті маңдық көсті бәт. Біз молын әйіп еме дейіп бітті марын ол күрдің. Үңуға тоғынна ғана жөтчуана подозрение бұл. Бұл үңуға тоғы әдір кейгені тұстан қалай жері. Бұл қаман еңді ұқтың түспі деген. Атын кейі бұл қаман еңді кені жығастық ұқтың түйемін. Тебеден маран кейден бара тұрыр Онына жа әрінгенге күрдіққа, онына әрінгенге көстір бастықы перезинақтары, ұңықтары ары чарасы болар. Онына қаянынар жа ұлан әтеден системетерияға ұдалылар кенілері.
Сөп, жәкір жүктағаны интерейін әйебет, жеті әдір жон илейлері тақтары тұхындағана әме ендік остеопороз болуын сөп әбіттен әбітті. Жағаңа білі бет, беге кепсеті бетін өсі дағаны істерін, қанна дағаны атан қаналға барымаң, бегінен берге болуын. Тетім Сақара жеті әйеқанан өлелерін бұкаден омнымаң. Эпирге тетим чаха чепдик бери күндүстэ чербит бүгүн андой дүрдүнөн остеопороз ырытын утары оксуу күнө биги бу остеопороз тугунан кепсете олоробут багар кимера саңа холбомута боло күндүстэ чимоттон аражы остеокон сөп бигине эбетер сака телебидинтер көрөккон сөп өскөтө жагаттан таксан барар жерэп балакана инвкаден сыгырын качайда онна инвкадене инвка сакадене баттаңын бигине көрөккон сөп эбетер тетим дени баттаңын бу бигине исте Кенсеп. Анатолий Николаевич Комиссаров келен ылжытты олорор, жебилеген биге бу остеопороз тугунан кепсет олоробут, бу бастыгы түхмеккан хал багы биллибит, ото бир бен биллим. Сөп онун эхиги ыйтыларда гайып паллаккатына, индире хергебит эп паллаккатына, ото 211616, ото 200616 немедерге эриярин түлүпен барда. Алло, көрсөбүт. Алло. Өйтөгүнүнө. Дараба. Ой, бандыран таяпсыз. Она забыла лесами кайсы земле. И ты сам еще в кэттене табак, арыгы, кейха жайгиты хэтті. Окна мудан, а табак табак кейхер, табак тыркей жайгиты арыг бүшкеяк бұлар хэтті. И ты табак тыркейхер дөші жайгиты кэтчей бұлы бұры хэрінден. Инде ахна алыра хайдақтар екенен. Механы ақпынан ақты оғантан веа стадионнырсы мөткүрлер дені. Эттенди. Онда механик буны дөшетине мөлтөбөттүн туугар каннык упражнение орондоду. Итер каннык кыжашандырга камсахын дивизиянелерге итер скандинавский хамылыр кудуктар төрт уалдырларын уян берен табылар үч бай болуп эте. Үчүнө. Дөбитеминин итер вот уактан калат дегенде. Күн отуттан хатта. Ана сақа әрін күнін ұғаты ары күште әқетті. Ары кейхі жайар. Онтан жеті мораға бабдақыны мора кені түрет әме атын болар әтті. Оның механ әқпынан еті ұғат күйін кейхі дақты ғамен шәбей. Емені күні де ұғаты бабдақы атын ұғаты мет ұғылыр болады. Әңен қайдай. Қатаде. Ага. Ага. Тох тен аптеты тавахтыр ке аттыгар бардыннар кэджек хайлдар. Ахары эдер гэллы эми эчээллер булла депті. Пассивное курение ден атылдар дейтіне. Пассивное курение бреднее ден курение ден урку үндік изрешениялар балдар это ол күддік. Конечно, ол таваған бұру отайын бір ол кеге төхіні тадды бұтан туда бартайын ме ол дейт. Тула түгі бұрады кейлен ер бұлдай, пассивны күрейші. Тыңағар керерді? Ине, тыңағар керер, онында қаңғар тиер, онын севастияны гормонларың нарушения болар, ол әмі остеопороз көтеттір. Хем бір бітәйгер дейін, хем бір тоқ ұңғын мөлтір бұлдай. Сөйпантын қанды көрчелілері бұл алтын састағы, жаңға үйел жабаттарын тұғылар? Тоқ, бапшы активны дек қамсаны Дәғаттан ол дәғаттан ада, ол сағырбы кейхәмі, ол самай тоқ бұлда, тоқ тен бар де. Саркопения ден бар, ол ата остеопения ден, оқ мөлтөәіні бұлда. Саркопения ден, бүтчіңдарың ендер мөлтөәіндері ден. Саркопения ведет к остеопорозу денімі барыпті. Потому что бүтчіңдарың үшуеді күл ләуәт боллақтарына, отчығына оңдаған состоянеті мөлтөр, Сүйеғың да сұстайын еті мөлтір, олен артротыңын болады жәді. Олен еті сағыр бүтчіндір, етелер дейі бұл қаман еркейіне сағыр бүкі рақтан көрін кейкен дейтін құлығыр көрір бұлдан. Етер кейі таңғанды таңнан баддағына бұқыт күтіттен көрін білелдір бұл сағыр бүткі бұран ерден. Әметер бұлда хорғыр көрілдір, етер бай кейі қаман ер. Эргилли бите урсастак ки буна халар. Бу кихи бете бетин көрүнөн жарыктанан сүйөктөрүн ким баратын камсатан бычыңдарын үлөтөн көнөтүк туттан бете иш санадыттан барата гаян токтолохан он стресс кеген беримекке айтер ки. Бу манны стресс дегенге ми онук
стресс кенген беренер жоннорун онтойдерин урхана алар түйхак алалдар кылууру. Бул кандай камсаабаттар ким болдуй? Апатия болалар. Онтуга эмне бүтө хегерет диен ол. Уңокпутугар онту бүтө эмне хайыр. Кебелеген жер октор онту. Эне анын баратар деген саязында эти ул кан хасаар бүт жоннорго камсыат кана туран камсаат хааман если унук наатух координацияларын мөлтөп болганы тороско тутуп канады ходунугулы канады камсы канады атагын уңгон тух ден постоянный ти тухтан консультацияң рыхтар кетебине уңгох сотрясениени чувству нагрузкалных так сүйөк камсы так ди кинден айылгалар бол эне если уңгого нагрузкалава такына уңгон мөлтүр сүйөгүн булда камсаава тагы сүйөгүн артырып улаалар. Вот бу ланка дохо хлобура эксперимент уру тоңоро жүттер күрдүк толи. Тохту если кехине өркемне камтыр баккабайм атыр дака. Сыларынан бигон бригана костной масса хоқла калат. Сеп. Отон кырчы кондук болор булла, жасадан кийоло билер ачан калар де. Сеп, отон атын от ден барды деди. Дебите мен этон күн отуттан атын от. Айбыттар да көбөйт. Тугунан ол күн отун тоқ булла деп. Инфракрасный, ультрафиолетовый лучиний дендер булуктар жолорун бир уңгак эту каманнык жайлар булла. Бу хака хер жер колобура хака жондоро беге тирибит кимет атым булдачы. Где родился, там и пригодился деп күттүм. Эмне гана бир айылга вот бигине оголорун төрөтөн баран ол күмүдүнөн бигине окума булдачы. Кини көмүлөр бийге. Колбара атын хирке барда канды, конечно, онну күндөрө киндер киндер уже бир күмү күтүп болуп булда колбара тезер ди. Мурахыр такалатын күн, мындан такалатын күндөн. Анда колбара күндөрө уруйгунан тыгар буллан, муну бийне ары сырыны тыгар. Эмне гана тиере скоро стрэнды кетиш. Но опция тугунан каяда кахим бир ол инсталляция солнечная тугунан ол витамин D3 тугар улаханнык антакта манны да аны кимде кугаан да жөйдө жебеп бул. Телепен бар көрсөбүт. Алло. Саңарабын. Аха, саңар эле күтөбүт, эстебит. Здорово, Анатолий Николаевич, мен Самтан Зирянова ден саңарыбын. Механик патолог, тенденит, вуглавый мышцы ден диагноз трудыктары. Мөрті түмігіне. Бұрыны қанды бірақ әмтегін, әмтектағы. Тенденит, вуглавый мышцы ден құлыбыра, вуглавый мышцы плеча ден болады. Такі ебу, ол туга инире мина наварытын дени дуглавай мышцы ки тохтак бул длинная головка и малая головка короткая головка плеча ден вот санналарна тыгар дени дуглавай мышцы ден диагнатура рачылар у скорее всего это не аларда сетен дени тере бул батак бул тохтак это не сүйөгүн состояниесине ме көрүп канада это не колобура терин кеңеген көрөннөр ымыртыңарын көрөннөр тендениткытта өссө би артроз туруруктарын эсептех или остеопороз тот же бар булун эптех тендениитиң булайте туун инирин келен туокка уңокка состар булла если уңоң состояниети мүлдө кулланы очоон онтон эмебестег булун эптех ойлонтон эмтирийдир булакайтенди основном травматолог ортопедтер эмтилер если онну кук булланы эти районнор кеген хирургтар жарыктанылар сөтөлүпөн келле көрсөбүт алло алло өтө күнүнө дароба күнүнөн эти статистика көрдөрүнө бес континенттен кайтыгөрүөдүен албанарарийжиныйти он эти өрү экологияны кете себестер дрогенити он өтөксүрүү этеринен бастыгы ки 906 болор бут адам онтон те постепенно экология мөлтөн он эти шүшүр бөлүнөн бут ки саан аячы бут тагара анын буллагына эти экологияны кете себестер онтон аспыт тарыхына мөлтөн тагар экен ки 30 жылга ол эми бухта себестер болу натуралдык стантеи пальмовый үтүнөн аалыр болчу болор ди.
Это не то, что без континентов было. Вообще, это мара не пидем курдук. Чем севернее страна, тем больше остеопороза один. Это уже научно доказано. Он хана хоту олорор болдын, он на этергалы кыгынын, кыгынеттюгер кынын мэлта қалар, кынын хоқ болан халар болады. Южнее олорор дюндар холор, это Африкалар ингендер олан көрекқа, Южная Америкалар ингенче, середине те туынан көрдеққа, 62-й параллелян раттюгенче, олан көрдеққына он на уже остеопорогын ағаяқ, статистика тәрінен. Он на волан, опять же, не итербуллака, не киндерге двуди, киндере круглый год бар, бирине, и кинем волана, ими от тромастра, алгандра, булун эптя, ми то биходан ми алганинин бар бар, то что это би ол тохбут хайр. Основном эти солнечные инсоляции там булун эптя. Себчере, Антон Боллагана. Не, чекет вопрос бар. Адам дети, это у вас все тут алтахал орбут дети. Он на эти экологии один. Это у нас ухтин тех мы барам меня. Вообще, бу блинге кем я беге ахр аспутинин бар таттан этергалды бар тат вахулла чите. Барда химия лагнинче ранинде, если составом кордоко раз консервантинг бывало баллар, идлер бары кухан гжайлар бухта. Натуральне агрикие волки жудук. Кайр, бу остеопороз чечесине алдан көрер болдак, остеопороз агара болар. Колорайты тыгахиригар олар жондан эдек канада. Тыгахиригар олар кейн мастакатынан кене, астыраттан кейн алды камсан тақсар. Улахан техника, ген хвох, мастынан ген хвох болдақ. Мастынан барды болды, ана онды кене ол бөйлі кейгер ол. Икадыр, хүлбек болды, ханнары ра ол, отын маған тие барыға бар. Атак нар қама жылдар, ол бар, мағағынға баран келелдер қамалдар. Белейм, ол мағағынларға дағынды қол бар, мастынан барады. Анық, анық. Кететін тағыр тақтан үлейір қамсыр, манна болда квартира олар олар, білінгі жандарын қолы бұры. Вот. Олейін болды ана, кенлер, если маны тәңнен көрер болдаққа, анара олды кетігер остеопороз ағаяқ. Бұл тұққа болды ана, көрат жүнігер остеопороз өңелден. Қамсаны ағаяқ сірігер. Олейін болды ана, бұл отыру тағыта ағаяқ қонықтағы манна тұқ, бұл бір көңір бұттыры, Оройоннартан история болезни ағалталабыттыр. Бұд шейка бедра жа. Шейка бедра тостуыд. Ол састақ жүндіргі 6-10 састырттын үйәлерден. Онды күрді қатыл сергер ағаяқ тосту. Чем тұқ болды оқылы бұрды. Қалтыран кімдерге? Нерінгіре, Алдан, Якут, Инне, Әлбек, Мирный. Онтан это чисто сельское хозяйство, не это доктор, который он нартан, он то на гаях кейхер, но не или не это кэр был, да, он на, но имбира гаях кейхер, тостер, он ухтер. Но он кэр дока, это камсаан, суху пулта, кейхер, атаган, или это атаган на улус калавака, активная ухту колорара, улахан гаяр ухка. Он эти физкультура олус тухалах, эбитен, чоне джей дёйдю бичи. Физкультура тухалах, да. Түліпен бәрі біт көрсіққа. Алло. Алло. Дараба. Дараба. Мен бұл құрасты ақын, олай емізден. Туық бұл, хикеті, хике балы, хике жанынларға, мен ана бар, мен әлбәкі деді бұл, ә? Оның олай, олай, әкейді ақын, мен бұл тоқтырға, спорт сөйлендерген, әті атауды бұл, аптада келді көрлі, қарау оқтек балдар, әпті. Им деньги дали, все деньги купили деппе, да? Он на твора, то инклюзивный спортивный шаг Канада. Хорошо, что хамал нарвуду, то не мяя та я его. Он на твору шо Канада, да и дохтяне. Это сикей, это сикей балык тухно, там без сикей, это сикей балык сиржан болнах пучче. Оно тухате сельбаа было дожир. Это сикей, сикей гад, ну конечно, тухате сельбах баа было, то сикей балык ту, холобра, буспо балык ту, гарлому балык ту. Вот бухуга гарлны нигать
термическая обработка эльбех доктора баран калалды. Сюда калын сөйте. Минералдай доктарын гытты арас эттектері. Олеген сикеде хирин үшуе болды. Конечно, үшуе. Японда бұ тоқ чебітте. Бұ қарға оқчанға... Тақырға оқчанға деде. Конечно, эти туғынан тұн... Общество бар болды, адекенлерге общество сілеп, оны қайылдар болуға ежеше олар тұрсаңдар, тұғыры қайылдар болуға тақуында өте социальный службаларын жарықтанадылар, демен көтті қуына ме көрбәт жөндір көтті. Оның өте тұғына қамсағын надата дейір болуға кенлерге мұрыт бүйт, соса беспечениялардан тұтуынан тұғылығы Илита тағы оқ жүндірге Торосқанген берелдер бөтті. Торосқа қолды нөк, рохтырдар, мастығынанген қолы бұры гитарға. Мастығына берелдер, инвелиттерге атақтыр оқ жүндірге. Раньше. Кендерге тұ қолы бұры бұтығы жейгер тұрырам марта қамыр аппараттар бағдар. Қолба омыран қамырлар. Тренажерный қамыры ұндықтырға атақынтын. Белі шөй бұл өтеді қамалдары кәр. Қолбынан мейлер ұны көрер, нағдаты қоқты тұлман қамалдары. Жә, наға шөй. Күндісті әчер біт, бігінден өстедағыны бірге боларын дедім бері жәбдік жағам. Жә, көтетімен. Тетим чаа жевдик бирин бүтэхик түхмэх бит күндү истэчлер бит кепсети битин салгы бут онтон бу астепарос жакталларга биохан састан дейде поллаккана мен колобра ача бихимин толалык пенсеп төт сылкалла аха онотта бу билигин барамын бербекелен як пенсеп ту тете тока денситометр ден аппарат Клиника медицинства университета Турар. Он новала она специальный отдел бар, отдел по остеопорозе, по профилактике остеопорозе. Ну тут была она не Виктор Владимирович Ипанов или где-то в этой клинике не хохо, когда он говорит, а тут брастер Олрондор, ортопед, травматолог. Он уже консультации лыдар, холора любой кихиким багар доллары детекка, холора часто тостро олры миаланнар, он обследование отролдар. Денситометрия ол кеде болдағына тоқ болтағынан көрір. Позвоночник күн көрір. Тоқын проксимальный отдел бедіраты, шейка бедіраның көрір. Онына бұл тоқын қарғын көрір. Қарғын оған көрір состояниеларын. Онына ұлан суммарына қаямырын результат берір. Остеопороз барды, остеопороз сағаланан әрерді, үйлі ұмыға жүйеді. Олег қасастықтан барырын, онына ұлаққан қатчақ Рекомендуемый возраст, жақталар биоган састырыттан баралара уже ұрттүктен, для профилактики, әрдеттен білен нады ұлда, декене ұлтуқ, остеопороз тақты қоқты ден. Телепен кәлі, мақтал, сөйбарын көрдірек қабар ебіт. Алло! Алло! Алло, дұрасыз. Дұра ба, ға, істеп. Хилвет тохшетей? Акластин система укол тухалыр бы сохту. Бегенес бүрген остеопороз болды полохын. Хиттен де? Я мақтала. Вот эти тух денепті. Акластин это залендроновая кислота ден. Кенене болла она обычно сылгабидды тұрролдыр внутривенна. Остеопороз тахке яқы? Остеопороз тахке яқы. Уже остеопороз денситометрия оңролдыр. Плотная, если он улакан түспе болла она отчоғына анализ, биохимический анализ оңран, если содержание кальция, выделительная способность почек, все твер болла она отчоғына итіне капельница айындыр. Обычно поликлиникаларға процедурный кабинеттерге оңролдыр, но в основном былырын болла она тоқтавыттыр. Это клиника мединститута. Дневной стационар ағачып тұра. Ол дневной стационар кәкеренлер онына уже тоқтан кабелесіні ғайылдар, онына лабораторына анализ оңырындар бардың кәдән көрелдір. Сөпетчоғына бейеқі ол көрдірін нәқпетіні астепороста аққын, қасыры бірғын, қасыры тоқтен әбетар тақсан әрерде тақтарына, онына мен әмтенір болуқпын сөп. Онына ол тоқтары клиника тұғыр дневной стационарға нады болданын әмтені аған, әбетар рекомендация құрыян берілдір. Өте тұғы ақыл астаны күтті тәңге
таблетканын ээлдерин ме баалдар. Алабрайды дух. Бон виваден, ибандроновая кислота, и бон виваден бар, эти бидде хиллер таблетка, он фасамакс ден бар, асталон ден бар, он неделя бидде хиллер таблетка. Хитлер яган, он соответственно параллельно кальций, витамин D3 ингенекан. Ага, че анаммут анықтарын нады болла ажи бақты? Анықтарын нады, ага. Эскеті, онды күрілақ боллақ бұна беребекеренен білекпін нады дейм. Ага, жараттон, бу бен үлелер отделенен туғынан сырды дәрәжі. Төхе үліқам нас қайдық бара тұрары ехе қабілейін? Там бе отделение, вот травматология, ортопедия отделение это один. Плановое, чисто плановое отделение. Бегіні гітті, мандық атты бұдығар травматологическое отделение ден бар. Ол травматологическое отделение күнітнері түйдінері острый травмалар. Ол бұры тосту бары тандық ере тұрар. Ол бұры тегінянгіл тұқып егені күні сөрі түгір планово білімден мүтчендер кәлден кереллер. Ирбитлер дан хастың терроры эпилясиленеллер. Если состоянияларын қайыр боллағына. Анализ тренген чөй боллақтарына сразу. Индегінан бе, білген, бұл ұры көгілді болып атақ, білген тоқпыт оборот көйке түргетен тұрар. Потому что тоқтен әлбәқ кейіне әмті әді қанады боллағы. Білген боллағы бе әділене өт отыт көйкалақ. Ол ағаяқ республиканы барытын қатшыға қадетаққа өлейін үткесі тәске реабилитационный центр ден асып бұт бұл екі ұлады. Ол реабилитационный центрге көрі бұт бе. Бес құны қолы бұры бұл эндопротестары әпіресілі бұт, эндопротестирование кәндіттен сүйеқтарын олары тамыран дейін. Бес күн бияға қаталдар, онтан олар 6 күніттен реабилитация түйендерінна дайшы әмсенелдер. Ол қолы бұры ұрыт. Бұн 5 күн ұтар бұлақты білейін 5 күнінден ұры көхілдір. Кені көйката ұры 1 кейін ұры 3 кейіне ұры әмтір бұлады. Оның қаянетті қабылла білеген олы ұры ұрыт эндопротезі тұрыр 200-300 эндопротез бұлданы білеген 400-500 эндопротезі тұрыр ұқты. Табы кәлін ұрларға бейі эндопротезі тұрыр әпіресі тербіт үкчәнер, әлбәнер. Бұл бұлдан әйті тоқтан қалды, қырдық санкциянан сүйбәстен. Түнін үлі баран ер. Ачығаны білген әйті эндопротезирование дейін. Протез кәтерді атылды. Айты бұлдан әт уақтырға, сүй уақтырға үрілерге, тобок сүй уақтырға, өттік сүй уақтырға әйтер бұлдақтырына артроз коленного, тазабедің сұстава, полностью лантимир. Пластик сүйегі ұлардалдыр. Сөп, түріпен бары біт көрсеққа. Алло. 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 Дұраба. Дұраба. Жара, әйдір? Алло. Дұрабаларын. Дұраба әйдір. Мен әйтәрі, вальгусны деформацияде остеопороз тұл. А, битте, да. Битте, да. Хорошо. Вальгусная деформация, ден остеопороз у гиллера. Это вальгусная деформация, ден тухтарга барбулар. Артроз коленного сустава. Артроз коленного сустава атахтара мазия калар. Он вальгусная деформация, ден атлар. Варусная ден. Вальгусная деформация, ден тоже атанеттюр, улура. Атахманды тазетті қаятағына бұл разрушені лағылдағына елі есеттіптен барысынай, вальгусынай дейін. Еті басынуынным тұқтырға бар, артростырға. Оның, конечно, еті остеопороз болын, еті саастақ дендіргі болар. Оның, если плотностарын көндіғы кендірге ембір денситометрия бігі барларын эндопротезирование, не денситометрия обязательно отырбыт. Оның көндіғы үксілері, почти барлары остеопороздан болдыр. Остеопороздан себестенен ол қайыр болады. Сүйеуім, ол бұры көне тақтақ кейгені толі мазер, толі тері барыр, онтуын болан әті туын сотың ұңуға қаян бұлотнаға күтчан қалан олген ебелі баттанан дебе күлдік жаға қалғы еттіқі мазердан қалар, деформация олар. Сөп, жіктіземе.
Жонуттан буманнык ырыга ылларбат кына биһиги эрдеттен билимарын эн бастыгы төһмәккә эппитин курдук. Олак кыры огардактан көрүнөк кана деп бит. Витаминнери иһерден, сөптө кастара ахаттан, камсата нимсетенди. Ол эти бастыгы экис төһмәк төмүктен ите токчы эппитчиди. Карага көрбөтчөндөргө жедергер билет тренажёрный агалан турортакка велосипедин баалар баттыжы. Олондугуна деген камыр да бар. Тренажёрный чоно, конечно, кинлер бичингнерингнер үлөйөт булды. Тажы саксылар экинлер кекке уту көчөлдөр булды. Бир бастыгы деп күлдү. Кимдан кинлер холбур, ким эмес тарыхта айым булды. Хорор эти туу хорок сидерге күлдү кайты ыттар баалар, павадыттар. Олорунан жалларынын онду бияхаманна холбур табулар була тоже вариант. Но жегер эмне камсаны кайып. Онан онну күндүз таячер бит жегер эмне камсаны кытын сөп онтон би аделения туна кепсеталар бу бутче. Чоно бу эндопротезирование хок болады хека билгин. То блин, операция тоже вот блин, когда я был, и какие операции он на бегаке, он на, ну, доллар блин, пока доктор это Россия, китайская эндопротестер, кирин троллер, блин, он блин китайский эндопротестер, индийский эндопротестер, кириллер, это санкции то хоть был да, это американская, европейская эндопротестер, блин, почти тохтан троллер, санкции было. Так. Он то был эндопротезирование, кандидат операции или не ли? Ронтон боллагана кинелер кайда карсанактахтар бедерин. Тен протезирование кинеттен колору туук булдаги кинелер тобулан көрө кача. Инде протез колено устава тоттарамандар. Эки ингене икүлдү, эки таяк тагылдар. Онтон эки бир таяк көрөлдөр. Если бир атагы деп боллагана хылаңарын уже свободно хаңар болот. И тогда тобук ырджар боллагана ону эбитерити уңууга биле кеберебитиген боллагана ону көрөт деформирующий артроз ырлар баалар ол первая вторая третья стадия нендер ол третья стадия тигер уже мандык уже атактары чөйдү камсаабат мажаян каалырду тери баран каалырду камтар батүчүеддик тороскадан дүү икки таягынан дүү сегенен жаржандар эреп болгон көрүндөр эпрессиялендер ону ите эпрессия дегенен туук денепти төл ана таң мажайдар кажайдар деформациялардын артростанын сүйөгүң эң бээк сүйөгүң булда бээң родной сүйөк темир сүйөк болгон кебистека ол кайдак боларын кии билбет. Ну, статистика им бир бар булда, без инин бирген осложнение бар булар ден. Сүйүскө кеттен беске кет. Ол эми булганы эти операциялары этелдер бүлдүк дендер. Эндопротезирование – это операция для улучшения качества жизни. Если бы ырга кеге эле бу кайдак такыя мандыгы жоокпун, атагам түндүрө тутуппат, чөндүк тахам тарбат, протез механалы деди. Вот тот жана остор. А если вот эти хиджар жандар баалар колур, манды кочорок катуралдар булда митравка. Кочорокнан туран кирелдер эки суу катуралдар күтүп күтүп күнө. Ол жандар булда хорохтору. Кин кама жер болдур турус калактар бирок турус кала камалдар. Улак кандык наан хорох темигер обострение туу кемер ин бала эме качестволары жизни нормально. Ол бегер хорох жандар булда ана вообще хытанан калалдар. Иттилий таяқ қайты қодуын оққа көйен қалылдыр, онында жан нуғы жұрттырын кеті әйәті жақтыларына. Олтын, өскөді тобук біле түйін өтіғат тақына дығынан ұлжар болағана олады артроз енден дұ, әбетер тоқаратын ғыры дұйме? Тоқ, тоқ болын, тәп, арас ғыры бары тавар болды, қол ғыры артроз сағылан ұйтығар начала артроз, ол тоқ болар. Раны ерте ревматоидный артрит, алынын полуренгенге көтөк уңгочуга на самом деле гейчер трамала мычтырга болонса полугра алкаска бу ондан хама не нерсе көктөн эмес тактырына ой демарандар бу атактарга кеткен кайыр таканын барлар да арым эллер асыңы деп турду атактарга кеткен кирем бар тондук ата колор анда көнө хөрөнөн шүйдө камаллар ол гынан барам бу кирели хет аксарга да баярга тобуктары гылдыр жан баалар же олада это уже артроз эти начальная стадия артроз не уже снимактан көрөн рентгенден специалистке көрдөрөн уже эрдеттен агалы кана дем тайнын отчоуна кенени эти артроз бу состояние тыгар бу стадия тыгар калдыры көп прогрессирование жоп не было ден. Ото эмтиякка көп болот болот же эрдеттен эмтиякка.
Сөй бири бит түмүктөнөрө чугаата НБМ бум истечилергер бири делектергер жоңор тухтен багана тирдеңе дей. Тухтен остоной этемде камсаны канада шүйдек уңок сүйөк үчүй состояние лах болор эгер кебеде истанаттан үйрөн көтөн деп күрдү булдагын улаккан дуун истерегине хох марытмандык сырды караанын көрөн сүйрөн көтөн камсаныртан чону уңала андык таанык болду бети да аны чеген чебдик болду. Японуттун бир сүрүн ток аалык бытыгар эме болор да? Аалык бытыгар амрин аалык натуральный аалык канада болду. Үйт ас в основном токана эти малыгы тебе я ведь теряю это спутан. Манда ханера мин местен дурадах он тохтен. Кеги бу олорси диттен ахир аха барда 300 километр радиус хинен бар булхтахтен. Ол таанам буллана оно то конечно хиен бар то усваивается, но лучше бем 300 километр и не ахтах. Чо на другой булан это лерн кутуйте адам куту 300 Се мақтал ияқа бүгінгі күнге кәлені ғажыттабық кәр. Күнді көрәтшілер біт, күнді стәтшілер біт, бүгінгі кәпсеттініне істен ұттан әлбаға білбік кет, еңірімі кеп болуден әрін әбін, чеген сылжың ғылжымаң тәтім сақара жетін, өрүдін істен жоннақ болың, жоллақ болың, дарабай болың. Анығызғы береге кірсәққа дерең.